Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho Feni Jo, id habar ai Dusun do sodopon diti tadau ko-4 ko-22 tulan ko-5, 2025. Kementerian Pemutanaman Ponginsadaan om Pemurunan Taakanon lumansan dot program kebangkitan semangat benih kaanu do popoilo'd kumaa'd mogigion karait-karatan o punso totonomon. Ilo nopo nga' kopitanud hontolon tagayo program dilo dit mogintutun om monimung totonomon agayo guno sabaagi totonomon taakanon om nogi'd koubat-ubatan o gulu-gulu montok mogigion. Menteri Pemutanaman, Ponginsadaan om Pemurunan Taakanon, Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan minoboros, program dilo nga' kapanahak nogi waya'd tosonong kumaa'd momumutanom, mogihum konunuan om kaanu popoingkawas ekonomi Sabah. Untuk memastikan makanan-makanan kita ataupun herba-herba kita tidak pupus dan kita perbanyakkan supaya dia juga akan menjadikan asas komersial kita. Bukan saja dari segi pemakanan, perubatan dan sebagainya, tetapi dari segi eko pelancongan. Datuk Jeffrey dilo rinuba'd manganu kabar soira nopongo pinopohimagon program kebangkitan semangat benih kopihondot Tadau'd Biodiversiti sompomogunan om Tadau Kaamatan Pogun Sabah id hongkod koisaan KDCA. Yau lumansan dot program dilo aanu potilombuson montok monimung lobi'd ogumu totonomon om susumuni sandad mantad koiyonon pononsokid dit milo gunoon sabaagi'd ponondulian tungkus montok Sabah. Gisom diti 213 bansa susumuni papaampai'd kowaan, rusap om nogi parai nokoiyonon naanu monimung mantad pod pinongonjuran kumoinsan nogi program dilo di toun 2021. Tanganak sikul pokionuon sumikul sokukuri'd 11 toun pimbalajaran nayatan tosoriba om lintangad montok popotantud kisinikulan togirot pogului kumaraja toi ko'd mongoput sinikulan lobi takawas. Peranan ibu bapa juga amat penting dalam memberikan galakan kepada anak-anak murid, anak-anak mereka supaya menamatkan pelajaran sekurang-kurangnya 11 tahun ni. Ini wajib 11 tahun. Mereka ini harus diberikan peluang untuk mendapatkan kemahiran lain supaya berlaku nilai tambah dalam kemahiran sedia ada yang anak-anak murid ini miliki setelah 11 tahun dalam sistem pendidikan. Kadau mogisusuai pongunsuban pinapanau kaopisan id saalom Ingisaman mongingkuri di ginumu'd susumikul kotingkod sikul. Iti kaampai no sesi kaunseling, kotumbuluyan kumaa'd walai om nogi'd misokodung togirot miampai molohing om mogigion montok mongilo susumikul dit tumingkod sikul id tingkatan ko-4. Datu Raisin dilo rinuba'd gaganu'd kabar id kaantakan kinogompoton tosonong ponisan Sijil Pelajaran Malaysia SPM om Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM 2024 MAKEPS id Kota Kinabalu. Id kaantakan dilo do pinotunui sijil tirungkap osonong nangayan kinuma'd 160 susumikul om papanau karaja balajaran mantad pototongkop Sabah. Kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada guru-guru, kepada ibu bapa, dan tidak lupa kepada Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu dan juga Jabatan Pendidikan Negeri Sabah yang tidak pernah putus-putus memberikan sokongan padu kepada kami lah dalam usaha memastikan kemenjadian anak-anak di sekolah dalam aspek akademik itu berjaya lah. Saya sangat bersyukur dan gembira dan saya rasa usaha saya selama ini serta sokongan ibu bapa dan guru berhasil. Perancangan saya setakat ni akan sambung dalam bidang perubatan. Ini ilmu ni kena kita sendiri yang mau lah, kita sendiri yang nak. Jangan lupakan juga lah daripada asal usul kita dan siapa yang membantu kita selama ini. Sebab mereka sedikit sebanyak pun membantu juga dan mendorong kita. Limo kusai kaampai nod apat bagas topisor bank tinahan oreman 7 tadau nokotimpuun di tadau baino tod kotumbayaan minaramit tusin suap pikikiro'd 300,000 ringgit mantad sanganud komponi. Ilo nopo nga sabaagi'd suap montok popotumboyo'd pangapalayan kapalasan kousinan miampai momoguno'd surat kointalangan au otopot. Perintah reman pinalabus di Magistrate Siti Aisyah Umar Baki sara do pinopotumboyod kopokionuan mantad Suruhanjaya Penalaban Penuapan Malaysia, SPRM, id Kut Magistrate Sandakan. Tumanud kopoilaan, koinsanai kusai kiumur 30 gisom 50 diti tinahan pokikiro jam 2 minsosodop gisom jam 3 totuong konihab id tupis SPRM Ran Sandakan. Koinsanai dit natandasan dilo'd kotumbayaan nokohompit kaparagatan dilo di toun 2022 gisom 2024, popohompit kasagaan kapalasan pongusinan kiginumud pokikiro 11.3 riong ringgit kinuma'd 39 tulun minagapalai. Damod dilo'd potunud SPRM Sabah, Datuk S Karunanithy, pinopogirot pinanahan dilo om pinopoilo kes dilo'd insuhutan tumanud Seksyen 16 bingkurung A bingkurung A Akta SPRM 2009. Tinaru Murut nopo nga'd wokon etnik peribumi Sabah di tointutunan miampai seni bina'd poinsusuai om karlanod koposion dit mogitatabang. Iyolo diti nga'd kiharo'd nogi'd sulap koubasanan dit nosiliu kointutunan koposion osuhatanan om haro'd piromutan togirot miampai koinan sandad. Sundung po nakasimban timpu koubasanan momisulap diti pinotindohoi dit okon nopo ko'd linominon nga nogi tandad kointutunan om koubasanan tinaru Murut. Setiap Pisaka Matan memang kami digalakkan untuk membuat pondok supaya pondok ini tidak dilupa oleh generasi yang akan datang. Ini menandakan satu perayaan tinau yang memberi barian yang terakhir. Itu nga pondok minalma itu lebih kurang dalam tempoh 1 minggu. Jadi, asiau halaan nangibit ra kono anak-anak muda ratu, ahilong ra kono budaya nu kono akai ulun matuo, tutu interahaling lah budaya nu Murut. Itu nga buatan nu matuo rali-raling. Pondok kono hiatu, kira no binalma itu sampai ra generasi mereno. Sulap diti nokito'd kosuhatanan nonga'd poinggompi'd susuyan ribuan toun karai'd tulun, talun om toilaan komolohingan laid tinaru Murut. Kita akan wujudkan satu taman budaya dan kita akan buat pondok yang kekal untuk mukim-mukim itu, dan apabila perayaan mereka akan berada di sana, dan sekiranya tidak ada perayaan mereka boleh menjual beli produk-produk tempatan. Inggisaman popokito'd kosulapan koubasanan mibagal diti kopiondo'd karamayan Tadau Kaamatan, osokoyu't royohon montok popoilo'd karait karlanod koposion mogigion dit pogulupo. Montok kumoinsan nogi, RTM Sabah poposolimbou konsert Suara 34 Zon Sabah miampai tulu Muzik Kita, Jiwa Kita. Program pomolihisan dilo'd popiamung pipiro'd susuminding nointutunan dit pohoroon id Auditorium Kompleks Koupisan Koubasanan om Kesenian Pogun JKKN Sabah, Kota Kinabalu, tadau ko-6 diti. Tumanud kopoilaan potunud kosolimbahan Sabah, Muhammad Yusni Muhammad Ali, Sabah nopo nga kinoiyonon koduo Jelajah Konsert Suara 34 dit pohoroon id pointongko pogun tumanud zon. Konsert Suara 34 nopo nga kotilombuson mantad program radio Suara 34, iso pinggisaman dit nointutunan om posolimbohon mogiandad id 34 stesen radio RTM. Ilo nopo nga okon nopo ko pokitanan pomolihisan nga sombogian mantad inggisaman dot bogian ababayan radio montok popogirot kangaranan Suara 34 id tangad mokikinongou. Tulun ginumuan alapon rumikot mamaramai konsert diti hasil pisokodungan strategik RTM Sabah om JKKN Sabah. Konsert diti nga posolimbohon mitilombus maya TV2, oinsanan radio RTM Zon Sabah, RTM Klik, om media sosial rasmi RTM Sabah, kotimpuun jam 9 totuong. Tinimungan mimbul koonduan Sabah FA otumbayaan kamanang Liga Wanita Nasional, LWN, 2025 miampai pipirad poinwoguan. Kinoposilihan boyoon mongubas om nogi'd duo mamain labus dit wagu papanau tinimungan dilo sabagi'd bontugan duo dot toun diti. Manager tinimungan mimbul koonduan Sabah FA, Muhammad Aziz Afizi Rumsani, minoboros, koposodiaan nakapanau mantad koimpuunon po miampai nakapampai'd pipirot pialaan piombolutan om nokosodia nod hatus pihatus. Dengan harapan saya selaku pengurus pasukan, Coach Bobby Gonzalez dapat membawa pasukan ini untuk menjadi juara pada tahun 2025 ini. Dan sudah tentu apabila dengan kejuaraan ini kita menyasarkan kita dapat layak ke AFC 2026. Iyo minoboros dilo ontok rubaud RTM maso'd papanau pinsingubasan saga Tuaran id Kompleks Sport Watas Tuaran. Tinimungan mimbul koonduan Sabah FA tumimpuun mamain id suang LWN dot pintangaan tulan koturu diti torikot. Dito nakatalib tinimungan dilo id tukad koduo miampai 31 matog koinsanai. Ingkaa no ot habar Dusun dot sodopon diti, pounsikou mantad doho Fenijo, dari sungai hingga segara Palestin pasti merdeka.